Etu hello sadi bhai bhini baba ama khan sob apni khan kiman jon ami la video sa ase, phir se apni khan ke notun episode te welcome kuri ase. Aji bi mohan la camp te ahina ase, etu last time tu camping la video dikhai ase. Etu 3 days and 2 nights etu build kuribole time lagise. Jodi apni khan etu ekdam silently na, kotha nokoi na etu bana la kina sabo mon ja, etu la sabo mon ja ase koile tu, moi link description te dina ase. Aru tu khan search kurina bi sabo pare, etu Naga Wood Vlog koina thaki ase. Tate jaina eni aram para sabo pare. Last time moi koa nishina etu la pani te etu mohan mas nai koina bhabise. To hoile mas khan bi thaki ase, kikra khan bi thaki ase. To karne this time tu pura tayar ke saath aaya hai. Alag etu special nai. Tabi etu net fishing kuribole ase etu. Aji tu. Etu karne tayar rahe. Apni khan bi mon dina sai thakibi. Aji tu etu net fishing kuribo. Aru prawns khan, basically prawns khan thakibo pare. Prawns khan nikalega aur fry karega aur lal lal karke, lal mirch dal ke, salad khayega, khun olai olai ke tat se. Etu karne apni khan bi last tak bande rahe. Mohan la Naga la culture la style ba. Mohan etu jungle te ahile bi, nohole kheti te jaile bi, kote kote jaile bi mohan first priority tu ki ase koile tu jui banabo lage. Etu karne mohan jui banai lobo. Etu piche ki ki hunting kuribole ase, eni hunting kuri lobo. To tab tak bande rahe. Tu sajan, etu la upor location te tu, etu paise. Etu ekdam original mas ase de. Etu mohan catfish pabo na ki bhabise, etu original mas khan pai na ase. Etu paise. Etia etu la location te try kuribole ase. To aye, yate rakhi dibo. Yate notun position te try kuribo. Etu paise de. Etu catfish ase de. Etu alag mas khan tu etu ase. Original mas khan. Etu ase. Koina namalile bomb mari dibo. Mane gas bomb rukhi ase. Tu sajan. Yate etu la location te mohan try kuri ase. Etia pura pani letera kuri dise. Aru bi etia try kuri sabo, ekta mas paise yate. Upor te thik paise de. Aru bi ekbar de. हाँ, यही है। Ekta ekta ena pai thakibo lage. Ena paise koile toh khabole moja hobo toh, choto choto khan na. Olop pakla nishina. Ramli gos bhal ase de. Etu khan khabole na. Aru bi once more. Manu nishina equipments dangor dangor nalage. Ami khan karne ekdam expert. Etu primitive technology thaka khan karne toh eku nalage. Etu ekta thakile khatam. Pet bhorta hoi jabo. To sajan, ena la middle te etu bi na dikhe. I mean, pa ase, hoile bi ekta duita pa ase. Hoile olop dangor dangor pabole toh. Bacha time te laga technique ekta mohan ke etu apni khan ke magic dikhabo. Hoile bi. Sajan. To ena banai rakhibo etu. To etu upor te ba. Etu banai rakhise. Ekdam tight pa thakibo lage de etu. Etu tight thakibo. Ena hoise koile mas khan bi aram para polai jabo. Tamli kura ase. Yate magic sabi yate. Etu khetai khetai na adan de leaf khan de khuma laga etu mas khan tu ahibo. Aru aina etu net te etu leaf khan te phota hoi jaise koile net tu olai jabo aru mas bi olai jabo. Family ko try kor dei. Che, sabi. Leaf iman thurise. Crab bi thuri na ase. He, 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 he. He, he. Itu lage to. Moi ke fight kurle bisari ase. Hoile bi, aru ena koise koile toh, crab bi thuri bole bishi chances hobo dei. Ajikali prawns khan tu kile napai, najane. Hoile etu la nodi te niche te bishi pai koina moikhan etu forefathers la time te huni na ahi ase. Hoile ajikali tu ki jane khotom hoi jaise na ki ase. Na etu moikhan hi process kuri najane. Etu ami khan najane. Hoile bi aji toh try kuri sainga. Aru paise koile lak pao. Bakai na khabo. Sabi khan sabi. Yate khushi ase na. Pura yate khushi ase. Aru yate catfish khan etu wakera nishina nohoi de. Yate mas thaki ase. Etu ami, moi gas bamboo aina, pathor bandibo, yate mari sabo. Suki na ulabo sabo. Dekhenga, gas bomb jana camp te anibo, mari sabo. Etu gas bomb ase, etu alu bomb. Yate pathor lagai dibo, rosi bandi dibo, lagai dibo yate. Bandi loise. Etu yate thali dibo. Apni khan thali dibo. Thali dibo. Thali di. First, etu chulai lobo lage. Moi bi first time ase. Pa! Miss hoise etu toh. Miss hoise, apni khan bi dikha nishina. Miss hoi jaise. Hoile bi, aru bi ekta ase. Etu lagai sabo. Ye lagaega aur dekhega. Etu phuta nai koile toh last option. Pathor hi mari dibo. To sabi khan, age te toh dikha nai, apni khan bi dikhise. To try kuri sabo etia. Ki missing ase najane. Sabi khan, etia second round bi hua nai. Etu karne moi ekta notun trick apply kuri ase. Etu moikhan phat phat khali jai na fuse na buncha karne etu chula la ase. Etu karne this time tu ena hoina chulai na kuri thakina phelai dibo. Hai ki nai? Chalo to mari sabo. Yate camera tu rolling ase na nai check kuri sabo. Rolling. Everything is rolling. And etia tu mari dibo. Thakisa. Ena hobo lage to. To sabi khan, etia aise, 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 etu moikhan camp te aise, wapas aise, aro cha banai na khabole ase etia. Etia jui bana ase, aram se jui banai ka aur kya ase dekhe, etu la pani te. Next time aina etu bomb, original bomb para cholabo. Etu sabi game tu apni khan last part te bi dikhi thakibo. Etu game tu ena ase dei, ena ase dei. Aru game la bhitor te aisa hai. Bishi andhera na. Ram bam. Ram bam pakai na khainga. Etu Garden noodles chicken laga ase.